matou omai matou te faalogologo ia te oe. E fetalai o matou loto e manuia ai. Faafetai e ana tala pepese. Ua pepese lenei po ia viia lou tuafa. Matou faapea atu ia viia lau afio i nei viiga ua saunia le fanau. O le matou patipati lea e momoli atu ai le faafetai. Faaigoa foi nei polokalame o le Praise the Lord. Ave se patipati e viia le Atua. Praise the Lord. Suafa Iesu o matou ole valaau atu ai le everybody shout. Ia alaala mai lau. A o le la pese muamua atu le afioga a le Atua ia te oe. Lo maua lea i le Hapakuka e 2 fuaiupu e 2 faitau. Ua tali mai foi le Alii ia te au, ua faapea mai, Ia e tusi le faaaliga, ia e togitogi papa, ina ia momoe o ia le na te faitauina. Alu pea. Auā o le faaaliga ua tuuina mo ona aso ua tuupoina, ae tautala mai pe a oo i le iuga, e le pepelo lava, e ui lava ina tuai mai, faatalitali pea i ai, auā e oo mai lava, e le faatuai mai. Tusi lona lua o le o le Kenese 33, 37 fuaiupu muamua 11, Kenese 37 fuaiupu muamua 11 faitau. Na fai le miti a Iosefa, ua faaali i ona uso, ua atili ai ona latou inoino iā te ia. Ua ia fai atu iā te i latou, Faalogologo maia i la'u nei miti. Faauta, sa tatou fusifusia fusi saito i le fanua. Faauta foi, na tula'i la'u fusi saito, ua tu lava ia i luga. Faauta foi, ua si'osi'o i ai a outou fusi saito, ma latou ifo i la'u fusi saito. Ua fai mai ona uso iā te ia, E te fai ma tupu ea iā te i matou? E te pule foi ea iā te i matou? Ua atili ai ona latou inoino iā te ia, ona o ana miti ma ana upu. Ua toe fai le tasi ana miti, ua ta'uina atu ai i ona uso, ua faapea atu, Faauta, ua toe fai la'u miti, faauta foi i le lā ma le masina ma fetu e 11, ua latou ifo mai iā te a'u. Ua ia ta'u atu ai i lona tamā ma ona uso, ona aʻoaʻi ai lea o lona tamā iā te ia, ua faapea mai iā te ia, O le a ea lau miti na fai? Matou te omai ea o a'u ma lou tinā ma ou uso, matou te ifo toele iā te oe? Ua matata'u ona uso iā te ia, a o lona tamā ua ia taofi i le upu. O miti ma faaaliga, o mea ia e faailoa mai e le Atua lana polokalame i tagata. Te ua avatu e le Atua se miti ia te oe a e faatamala ai. E avatu foi se faaaliga ia te oe. Ae manaia lou lotu mai lenei afiafi, e te faalogo mai lenei feau, o miti ma faaaliga, o mea patino ai a le Atua, e avatu ai e le Atua se polokalame mo oe. E manuia ai le tagata e toatele. Lea na fai mai le Hapakuka, pau lava lau mea e fai o le tusi i lalo, faamau, faitau. A o lona faataunuuina, faitalia le Atua faataunuu le mea lena. Ua tali mai foi le Alii ia te au, ua faapea mai, Ia e tusi le faaaliga, ia e togitogi papa, ina ia momoe o ia le na te faitauina. Auā o le faaaliga ua tuuina mo ona aso ua tuupoina, ae tautala mai pe a oo i le iuga, e le pepelo lava. Ua e faalogo la oe i ai? E tautala mai lava le faaaliga e taunuu lava. Ne i faapea oe pepelo. O le faaaliga ma miti, tasi lea auala e faailoa mai ai e le Atua ana polokalame i se tagata, ae manuia ai le toatele. Ne i faatamala oe i se miti po o se faaaliga e avatu e le Atua ia te oe. Fai mai lava le upu o tatou Samoa, na o le afu na mele ai le toelau. Tele o tagata ua mele le toelau ona o se miti ma se faaaliga na avatu i le Atua ia te ia. Faapea oe e le taua na mea. O le mea noa ia te oe. Talofa e i le Atua. Silasila mai le Atua ia te oe, e te le ano i ai. E le taua ia te oe. Taua ia te oe lau meaai la e fai. Taua ia te oe isi mea ma pu le mea o le lalolagi nei, ae tiai mea a le Atua. Talofa e. E misi oe lou avanoa. Ma ou te faapea atu, tele tagata ua misi. Ua misi le avanoa a le Atua mo latou. Ua le taua ia latou miti faaaliga la ave i ai e le Atua. Ua le taua, le faatauaina. A ia e iloa, le afiafi lenei, o le tasi lea auala e avatu ai e le Atua ma faailoa atu ai e le Atua ia te oe se polokalame ua saunia e le Atua mo oe e aoga mo tagata. Pei la ona i ai le lotu nei. O le faaaliga a le Atua na i ai le lotu nei. Ma e aumai sao lava e le Atua e tu i Apia. E vaai na ou alu i togatogo faapea togatogo e ave i ai, mai le Atua leai, alu i ai. Ma o lou atuga o le togatogo, o ka o te manogi masa o le togatogo. A o le leaga ia o le manogi. Fai mai le Atua, e te fia sogisogi lena manogi? Fai atu e leai. Mai le Atua e aumai lau lotu i sogisogi le manogi na. Fai atu e leai. Mai le Atua alu i luma, alu i luma e o le tiafau. Mea tonu lava lea ua fau ai le fale. Ina ua oso i lalo le talie, fai mai le Atua, alu e mai toeaiina. O le a ou talanoa atu ia te oe faatatau i toeaiina. Ou sau loa avatu toeaiina. Toeaiina le Ekalesia i lena taimi 20 ma ona tupu toeitiiti 50. Ae na o le 19 pe 29 toeaiina na matou i ai. Leai ma se toeaina ina ua foi mai le latou savaliga i le eleele ma latou faapea mai, malie Viliamu, e o o togatogo tatou te o i ai. O i nei tatou te omai i ai. E fau ai le fale i inei, e le fau ai le togatogo. A la ua fau le fale i o i le mea la i Sogi. Ae nofo nei ma e matau ai, o le isi itu o mainline churches. Pau lava la le lotu Pentekoso ua tu o le itu le la, i ia le Alii. E le o sou poto, e le o sou atamai, o le polokalame a le Atua. Ave la te sapati, viia le Atua. Ou te faamalo atu foi i toeaiina, faafetai tele lava. O lo outou tomai ma lo outou finagalo na fai ai le tatou fale i Oi. Mafuaaga na ua le manumalo ai Mutaole oe manumalo le Atua ona o ia e ona le polokalame. E le se polokalame a Viliamu, e le se polokalame a toeaiina, polokalame a le Atua. E pule la le Atua i lana polokalame. O le Atua foi e i ai le aiatatau na te avatua ia te oe se miti po o se faaaliga o se mea e manao e fai. Aua foi e te lotoleaga pe a leai se faaaliga e avatu ia oe ae ave i se isi. Fai tagata le tafa, aua te lotoleaga. Se i taofi lou lotoleaga lena ia. Ae o le isi tagata e leaga le loto pe a leai se mea e avatu e le Atua e ia e ave i le isi, e pule lava le Atua ia. Te manatua le isi loomatua, nofo lava po le isi loomatua e aua te faaloloto. Faatua, se a le mea ua e faia le mea mai e speaking tongue soo lea maitai ae leai lava se mea. Faatua la mea te loto leaga ai. Te manatua lau miti na fai i aso ia. I aso ia e leai se lotu. O lau miti na fai o le Togoa ma Vailele. Taimi foi o femisaai nuu. Na ou miti ai laia lea, tama la e taitai ia le YFC. Ua tolotolo mai le alii ma le fana, 12, ua lafi. Faatali le alii seia oo mai tamaiti o le isi nuu. Tu lea i luga le alii tafana. Ou vaai atu ua feoti tamaiti. Ou oo loa i le taeao, alu loa lau valaau i ai, sau. O a tamaiti ia na tafaga po, fai mai, o a mea, o lea na ou miti na e tafa nei ne tamaiti Vailele. 42. Mai a, ua feoti tamaiti Vailele ia na e tafagaina na po. Fai mai o nanei ou te alu ai ma le 12. E le i faia o nanei e fai ai le mea lena, ua faaali atu e le Atua ia oe. Fai atu lea e leai la. O lau susuga o le taitai o le mafutaga Tusi Paia a le YFC a le e alu e taitai le tupulaga o le Togo e fai le misa Vailele. Fai atu e leai. Na o le Atua e te tu i le va. Lau avea nei ma faifeau i Amerika. Ua avea nei le isi uso ma si faifeau. E le ona o Viliamu ae ona o le Atua. O le Atua na ave ia te ia ia le avanoa e faapena ona taofia ai o ia mai le faapena o le falepuipui le uso. O le miti foi na tigaina ai Iosefa i ona uso ma ona tuafafine, aemaise foi le latou aiga. Se i silasila foi, faafofoga foi le le mamalu o le Ekalesia i le Kenese 37 fuaiupu 1 e oo i le 11, faitau. Ua fai le miti a Iosefa, ua faaali i ona uso, ua atili ai ona latou inoino iā te ia. Ua ia fai atu iā te i latou, Faalogologo maia i lau nei miti. Faauta, sa tatou fusifusia fusi saito i le fanua, faauta foi, na tula'i lau fusi saito, ua tu lava ia i luga, faauta foi, na siosio i ai a outou fusi saito, ma latou ifo i lau fusi saito. Ona fai mai ona uso iā te ia, E te fai ma tupu ea iā te i matou? E te pule foi ea iā te i matou? Ua atili ai ona latou inoino iā te ia, ona o ana miti ma ana upu. Ua toe fai le tasi ana miti, ua ta'uina atu i ona uso. Faauta, ua toe fai la'u miti, faauta foi i le lā ma le masina, ma fetu e 11, ua latou ifo mai iā te a'u. Ua ia ta'u atu ai i lona tamā ma ona uso, ona aoa'i ai lea o lona tamā iā te ia, ua faapea mai iā te ia, O le a ea lau miti na fai? Matou te omai ea o a'u ma lou tinā ma ou uso, matou te ifo to'ele iā te oe? Ua matata'u ona uso iā te ia, a o lona tamā, ua ia taofi le upu. Ua sesē ma le toeaina i i, talu ai foi le loto leaga o ona uso. Faapea latou ua na o se miti, ae a o mafaufauga ia o Iosefa ae le iloa o le miti na aumai e le Atua iā Iosefa. Tua atu o Iosefa o lo o tu mai ai le Atua. E ana le falepo lea e miti ai Iosefa. Ae le iloa o le manuia lea o le aiga mo le lumanai. Faapea latou ia o se mea ua fatu e Iosefa le miti lea. A o le manuia lea o le aiga, aiga o Iakopo. Ua oo atu toeaina e le malamalama toeaina i mea a le Atua. Ua vavao e le tama ia Iosefa, Iosefa aua ne i toe miti faapea. Talofa e se tama. Ae o e tigaina i sau miti, onosai pea. E i ai lava lau loto vale ma lau loto leaga. E loto leaga ia te oe ni miti e avatu e le Atua iā oe. E oo foi ia i uso Iosefa ia e loto leaga foi ia Iosefa. Te vai e oo i lona matua e le malamalama ai. Ae na oo lava i le taimi e taunuu ai, taunuu lava. Le mea lena na faatau ai e Iosefa e uso o Iosefa i le tamaloa Potifara, ona o le miti lena. Ave oe Aikupito. O atu i ai ma le tamā, o atu i ai, e ifo atu i ai, ua taunuu le miti. Ae fai mai Iosefa, o au o Iosefa. Fai mai ona uso ia Iosefa, talofa e. A o matou nei matou sau e fasioti oe. E leai lava se isi o matou e le fiafia ia te oe i au miti. Na o le fia faaoo le fasioti ia te oe, le oti ia te oe. Fai mai Iosefa, aua, aua tou te popole i lena mea. Ua taimua e le Atua. Ua mua mai, faamuamua mai au e le Atua, ae mulimuli mai outou. O lona uiga o lo o i ai le Atua i totonu o le miti lea. Vaai se miti o e miti ai mai le Atua, aua te faatavala. O se faaaliga lena na avatu e le Atua e manuia ai oe, manuia ai lou aiga. O le faaaliga lea na aumai e le Atua i le lotu lenei, pei lava ona faia e le Atua e oo mai i le aso. Te manatua le fetuliai o le ekalesia lenei. Tuli mai lea mea i lea mea i lea mea. Tuli mai luma o le fale o le Malo, tuli o le fale o le Katoliko, tuli mai i le Malo. Ua le iloa le mea e feoai ai pei ni vale. A lea ua e mo nei, e ese lava le fale lea ua tatou vaai ai. Ia ave se pati e viia le Atua. E matautia mea e faia e le Atua. Aua e te masalosalo i se mea ua avatu e le Atua ia te oe. Ia e iloa le Atua lea tatou te tapuai ai o le Atua faamaoni. E le talapelo, e le o ia se tagata, o ia o le Atua. I le Isaia 45 fuaiupu e 5, Isaia 45 fuaiupu e 5 faitau. Isaia 45 a o lona fuaiupu e 5. Faafofoga mai a la faitau atu o le auso faitau Tusi Paia ia. O au o le Alii, ae leai lava se tasi, e leai se Atua, na o au lava, ua ou fusia oe, a o le iloa au e oe, ina ia latou iloa, e afua mai i le mea e alu ae ai le la, e oo i le mea e alu ifo ai, e leai se tasi, na o au, o au o le Alii, ae leai lava se tasi. E leai lava se isi e faaluaina le Atua lenei. Mea foi lea te mitamita ai i le Atua lenei, e leai se isi na te toalua. O le mafuaaga foi lena fai mai a au le Atua ma oe, o ai e faasagatau mai? Viia le Alii. Ai se faaaliga ua avatu e le Atua ia te oe. O le taeao na ou talanoa atu ai i le Ekalesia, na aumai e le Atua faatasi le faaaliga ma le mamalu o le Atua. Faapea atu le Ekalesia, tausaga lenei, ou te le iloa po o a ni mea a le Atua e fai ai. E pule lava le Atua ia. A ia iloa ua oo i le taimi a le Atua. Ia ola magafagafa, o lea o lo o i ai le Atua o le tatou siosiomaga. E le na o tatou le siosiomaga, o lo o i ai ma le Atua i le tatou siosiomaga. O le a se miti e avatu e le Atua ia te oe, ia iloa o mea ia e faaaoga e le Atua. 2013 na aumai e le Atua se faaaliga mo le Worship Center Worldwide. Lea e tau o le 2020, Vision 2020. O le visiona le 2020 e taunuu ai, lea ua tea atu tausaga na tea nei. Mai e le Atua A oo le tausaga lea, ua i ai ni lotu e faatutu i vaega e 5 o le lalolagi. E pei ona tatou o ai i Afelika ma Initia, e le gata i lea pei ona taumafai ai Ausetalia, Peretania faapea foi Niu Sila i Argentina ma Brisila, Brazil, faapea foi le atu Pasefika. 220 ia mo misionale, 40 misionale galulue full time. Sili atu ma le fia afe tagata faaolaina, 20,000. Ou te tau atu ia te oe ma le loto maualalo ma le faafetai i le Atua, ua fai uma e le Atua na mea. Ua le masino le tagata faaolaina latou ia i totonu o le tala solopito o le galuega. Ia ave se pati e viia le Atua. Ou te faapea atu foi le vasega o toeaiina, e i ai tatou fono tatou te fono ai i le Aso Tofi. Sa matou savalia ia le faletupe. Manaia la lou susu mai e te faalogologo i se tala e avatu ia outou i le Aso Tofi. Ona e le mafai ona gaoioi le galuega lenei a le Ekalesia pe a le talanoa tasi le toeaina. Faafofoga mai le vasega o toeaiina, fia feiloai ma outou i le Aso Tofi. Ae ou te tau atu, faalogologo lavina. A o saunoa mai le uso o le tupu, le uso o le tupu i le telefoni, fai mai lana tala ia te au, o le miti po o le faailoga po o le faaaliga lena na e vaai ai, e sao. Ma ua taunuu le mea la ua e fai mai ai. E taunuu. Faatu faafetai. Fai mai lana tala, o le uso lea o le uso o le tupu. The pool of money e sao. E ou fai atu, e a? Fai mai, e sao le mea lena ua e fai. Fai mai, e te le iloa o au sa i ou tafatafa. Ou te le i faailoa atu ia te oe. A o au sa ou nofo i ou tua. Sa ou fia iloa po o oe o ai. Fai atu lelei faafetai. Ae ua e vaai ia te au ou te le lalelei pe aulelei pe au malosi pe o se isi tagata ae ata le tamaloa. Fai mai le Alii, o le pool of money lea e te talanoa mai ai, ou te tau atu ia te oe e taunuu. Fai atu faafetai. Ia lau susuga Teutupe ma le saili o tupe o le tatou Ekalesia, saunia e le Atua le auala. Ave sau pati i le tele o le Atua lea e tauauna. Vaai oe i te ua e pati o tupe ae le pati i le Atua. Pati i le Atua, ave momoto pati. Loto tele lava i le Atua lenei. E loto tele lava e faavae i le Atua. E leai lava se mea e mafai e tatou, na o le Atua na te mafaia mea uma. E leai lava se mea e faigata i le Atua. Afai lava o le Atua na aumaia le visiona, o le Atua foi na te faataunuu. E le amata e le Atua ae faaiu e le tagata, leai. Afai lava o le Atua na amataina, o le Atua foi e faaiuina. Ave se pati e viia o ia. A Alu la ma lou loto maualuga faafetai i le Atua. O le a se pese na avatu e le Atua ia te oe, ia galue ai. O le tausaga foi lenei ia o lo o saili ai se faigamalo a Samoa. Aua te lavea oe faapolokiki ae lavea oe o le tagata tatalo. Amene. Tatalo i le Atua, aumai e le Atua le malo e tauavea ai le tatou atunuu. Tatou te le faaituau ia ai ma pai ma lafai. Tatou ia e ese le tatou malo tatou te lavea ai. Tatou o le malo o le lagi lava tatou te o i ai. E leai se mea e lavelavea ai fua le lalolagi. O oe o le tagata o le lagi, faia loa e lou uso na e tafa. Fai o oe o le tagata o le lagi. Ia viia le Atua. Afai la o oe o le tagata o le lagi, ia pese mai tagata o le lagi, e matala le lagi ia. Ave se pati viia le Atua. O mea la e fai e tagata o le lagi, ae le o le alu e tui fua le ate i luma o lo outou fale. Toaga e pese, pese i le Alii. Toaga e pese i le viiga o le Atua. Fai mai a le fiafia i ina, pese ia. Pese oe i le Atua. Toaga e pese, faafetai i le Atua i lona alofa ia te oe. Ia agalelei le Atua i tatou Ekalesia. Ia agalelei foi le Atua i mea uma na faaali mai ia te i tatou ia taunuu. Ma ia faia pea e le Atua mea o lelei ma mea atoatoa ua finagalo ai le Atua mo tatou. A ia iloa e le pepelo le Atua. Faia lava e le Atua e pei ona fai mai ai. Pau lava lea o le mea, aua e te faatamala. Aua ou te faatamala i se mea ua aumai e le Atua. E mafai lava ona faaleaogaina e le Atua se mea avatu ia te oe e pei o Eli. Tiga na polomisi le Atua iā Eli i mea lelei i lona aiga, ae toe nofo lava Eli ma faaleaogaina. Faaleaga ai ia mea na folafola i ai e le Atua, ona o lona le usitai ma lona le faalogo. E i ai foi la ni mea na folafola e le Atua ia oe, a o lou le usitai, lou le faalogo, e te misia ai ma faamanuiaga a le Atua. I lou le usitai ma lou le faalogo e pei o Eli. Ae afai na folafola le Atua, ia faia pea e le Atua le mea na fai mai ai le Atua. Viia le Alii. Ia e iloa o le faaaliga ma miti o mea na e avatu ai e le Atua ma faailoa atu e le Atua se mea o le a faia ia te oe e manuia ai tagata se toatele. Faafetai foi i le Atua ia, e le se poto viliamo faifeau, leai. Pau lava le mea fai o le usitai. Ona sau lava lea o le Atua ia na te faia. Ne i faapea oe e te mafaia oe, leai, e te le mafaia. Na o le Atua na te faia. E mafai lava e le Atua mea uma. Viia le Alii. O le feau lena mo tatou, a o lo o faaauau le tatou anapogi. O lo o faaauau lava le tatou anapogi, e le i tatalaina le ai panikeke. Malilie ia aua ne i toe ave se piki se panikeke, o lea lava tatou te alu lava falaoa enaena. Ia faafetai. Onosai mai se i susu mai le susuga i le Taitai. O ia lea o le a faapena ona lau atu tatou togi. Manaia lou tulai mai luga o le pese lea o le a tatou usuina. O susu mai le aufaipese. Waymaker, miracle worker. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship.